Jotono khulumbai kha. 15 August khwna 76 Independence Day, Bharat hakotor yokmani sal. O Bharat hakotor yokmani salo Tripura hasteni joto lukurokno ani sak baithang tei TTAADC ni wngwi hamjakma tei khulumma yapharo. Ha kotor phiyokna bagwi choba khainairokno chwng muito khaimani bisingtwi phainai salo chini Tiprasa lukurokni yok sanani lamano bo chwng kaham khlaiwi, thansa khlaiwi chatiyok lainani nangnai. Hani bagwi chini Tiprasa dopha jotono thansa khlaiwi chini Bharat hakotorni raida mutabek chwng bahai khe teibo chini rights no manai botorokno chwng uansugwi bwskango agoklainani nangnai. Jotono hambai, khulumbai. Banner kaisa khlainai. Chini Bharat hakotor yokmani phil bisi sini 16. O salni Bharat hakotorni banner tisanai, chini Press Club ni President eba Aswkphang Jang Ongsomoi Debbarma. Aboni se swkang chwng sabdan bisram rwgwi banner tisabaimani yagulo chwng 1 minute chwng chini hani bagwi, chini dophani bagwi thwi rwnai, langma rwlangnai, borokno borom rwgwi srapsa jora chwng siring siring tongmaiwi borokno borom khainai. Hani phirok chwng sabdan bisram khainai. Sabdan! Bisram! Tabuk chini Bharat hakotorni banano tisanai chini Khumulwng Press Club ni Aswkphang Mwchang Ongsomoi Debbarma. Sabdan! Tabuk chwng chini jatiyo songit, national anthem rwchapnai, aboni yagulo chwng. Chwng 1 minute chini Bharat hakotorni bagwi eba chini hasteni bagwi, chini dophani bagwi thwi rwlangnai, langma rwlangnai sengkrakrokno muito khaiwi, borom khaiwi phaidi, 1 minute chwng siring siring tonglainai. Start. tini oro 75 years independence manmani complete wngwi chwng 76 years o chwng tini oro yapri seka. Aboni bagwi chini Khumulwng Press Club tei aboni bisingo TIPA, TPMA ni joto adongrok bo oro jotono manjak phaibaikha. Chwng saimano 1947 bisio chini independence mamani onek jwngjal katiwi nai aro Bhagat Singh, Netaji Subhash Chandra Bosu, Khudiram song tai teibo kwbangma borokni thwi yorwi nai phasi chawi nai chwng independence mankha. Hwnkhe tabuk 76 year o chwng yapri semani ulo phano independence to mankha, haiphano chini jwngjal kakya. Tabuk chini khorang tisatai chwng chaitokmung nana nahanai chini o drugs bai koboljak society tei kwbangma jwngjalrokno chwng bahai katiman. Chwng jephuru chini tabuk asol je present jwngjalrokno chwng katiman, chwng khorang tisaiman, kubui khe tubui man, aphuru hwnkhe chwng tei kaisa chwng independence chwng mankha hwnwi chwng sahorwi mano. Tei tinini mohai tongthok salo tei chini Bharat hakotorni Prime Minister Narendra Modi chwng Har Har Ghar Tiranga chwng joto jagano palai lai tongo. Khumulwng Press Club ni hasingtwi joto dopha tei joto haste, joto hakotor bororokno shubhechha tei hamkrai yapharo. Ni phasingtwi je Independence Day ni jotono hambai janogo, plus chini Press Club uddog hoite bo chwng tini oro chini Bharat hakotorni bana tisaka. Hambai maro chini Khumulwng Press Club ni joto adangrokno, chini bwskango tongo, chini bisingo tongo. Khumulwng Press Club ni President Mwchang Ongsomoi Debbarma tongo, chini tangphang yakchu Mwchang Manoj Debbarma tongo, Vice President to sokpai maliya, cashier tongo Mwchang Omullo Debbarma tei chini club ni joto adongrok. Chwng tini belai khe kha kotor bai, kha kuar bai, khatungmani bai o salno manmani bagwi chini Khumulwng Press Club ni bwkhaktwi hasteni joto lukurokno kha kaham tei chibai ma sahoro. Tamni bagwi hinkhe chwng jotono saimano, Bharat hakotor yokmani obo saichung kwnwini thwi bai simi ya, saichung kwnwini chaitokmung simi ya. O jagao kwbangma bororokni langma thwi rwmani, borokni bolidan, borokni dedication tongo. Chwng o jorano manmani belai khe kwpal kaham hinwi uansugo. Tamni bagwi hwnkha khe chwng jotono saimano taklai Bharat hakotor yokmani phil bisi 75 eba 75 years pungmani sal. 75 pungwi 76 o chwng yapri seka. Aboni bagwi chwng taklai nugwi mankha Har Ghar Tiranga eba Azadi Ka Amrit Mahotsav. Abo hai khe dal bidal samung bwtangrokno twiwi haste gwnangwi, ha kotor gwnangwi, hohom dodomni bisingtwi o salno palaijakmani, yachakjakmani. Bwskangni bisirogobo chwng obo hai kheno chini Khumulwng Press Club chwng o salno yachak lainani bagwi chaitoknai. Obo hai kheno hambai ma rwo o jorao chini Khumulwng Press Club ni logi logi TPMA, TIPA tei chini Kokborok koktwma thumnai dal bidal organization, Kokborok koktwma thumnai adongrokno, chwngbo haino sak sak dedication tongmani bagwi tini o professional bachalaijak. Obo hai bolidanrokni bisingtwi, obo hai sal kotor salrokni bisingtwi chwng teibo phan mano, chini khano teibo kuar khe chwng phiyogwi rwnani chwng jora kaham mano. Aboni bagwi o jora chwng ereng ereng tongyawi chini nogo nogo bana tisajakmani hai khe dal bidal organization rogo tini bana tisalai manmani abo belai kwpal kaham hinwi chwng uansukgo. Jotono khulumbai kha. 15 August khwna 76 Independence Day, Bharat hakotor yokmani sal. O Bharat hakotor yokmani salo Tripura hasteni joto lukurokno ani sak baithang tei TTAADC ni wngwi hamjakma tei khulumma yapharo. Ha kotor phiyokna bagwi choba khainairokno chwng muito khaimani bisingtwi phainai salo chini Tiprasa lukurokni yok sanani lamano bo chwng kaham khlaiwi, thansa khlaiwi chatiyok lainani nangnai. Hani bagwi chini Tiprasa dopha jotono thansa khlaiwi chini Bharat ha kotorni raida mutabek chwng bahai khe teibo chini rights no manai botorokno chwng uansugwi bwskango agok lainani nangnai. Jotono hambai.